Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün sentâbrniñ sekizi, cumaertesi künü. Ukraina uquq qoruyıcılarınen işbirlik içün cinaiy ceza Rusiye ilşğalcileri ilhaq altındaki Qırımda ve Rusiye territoriyasında bulunğan ukrainlerni apishanenen qorquta. FSB Ukrainağa yapılğan casusluq aqibetleri aqqında haber tarqata. Bunı UATV telekanalına Qırım Muhtar Cumhuriyetinde insan aqlarından ombudsmen temsilcisi İsmail Halikov aytıp berdi. Beyannamelerde FSB öz ihtiyarınen teslim olğanlar cezalanmaycağı aqqında işandıra. Bunıñ ile hızmet şübeli şahıslar aqqında çapmalar istey. Na moy vzglâd, eto mojet svidetelstvovatʹ tolko ob odnom. Menimce, böyle areketler tek bir şey aqqında bildire, bu vaqtınca işğal etilgen topraqlarda bulunğan bizim vatandaşlarımız telüke altındalar, olarnı yaqalay, sorğulay ve vesiqalarnı imzalamaq mecbur ete bileler. Vatandaşlarımıznı diqqatlı ve muqayt olmaq tenbiyelemek kerekmiz. Ukraina Tış işler nazirligi qırımtatarlarda yapılğan tintüvlerge qarşı narazılıq bildiri. İdare reisi Maryana Betsa qayd etti ki, Rusiye uquq qaidelerini ve BMT Halqara mahkemesiniñ qararlarını boza. Qırımtatar halqı Milliy Meclis reisi Refat Çubarovnıñ fikrine köre, böyle etip işğal akimiyeti yerli halqnı işbirlikke mecbur ete. V otnoşenii dvuh aktivnıh. Bugün qırımtatar halqınıñ eki faaline qarşı yañı basqılarnı köremiz. Umumen biz içün yañı bir şey yoq. Bir afta daa olmadı yañı tintüvler yapılmasa. İlhaq altındaki Qırımda Rusiye işğalcileri qırımtatar faalleriniñ evinde tintüv ve yaqalavlar keçirdi, dört adam yaqalanıldı, Zekiy Kulametov, Riana Kulametova, Zarema Kulametova ve Marlen Mustafayev. Olarğa qarşı mahkeme keçirildi. Nasıl maddeler boyunca olarnı qabaatlana, daa belli degil. Yerli faalni, qırımtatar Zarema Kulametovanı Rusiye quvetçileri Eski Qırımda saba cemiyet işlerinde çalışqan vaqtında hırsızladı. O yerde o sanki polis hadimini aqaret etkeni içün ceza çeke. Biraz soñra FSB hadimleri onıñ qızını, Riana Kulametovanı, qanunsız tintüvni kamerağa çekkeni sebebinden yaqaladı. İlhaq altındaki Aqmescitte Rusiye quvetçileri tintüv keçirgen soñ, Marlen Mustafayevni FSBniñ Taqiqat komitetine alıp ketti. Sanki yasaqlanğan timsallerniñ propagandasını yapqanı içün protokol tizildi. Mustafayevniñ evinde bu birinci tintüv degil. 2014 senesi içtimaiy ağlardaki Rusiye quvetçileri ekstremizm körgen yazısı içün mesüliyetke celp etilgen edi. Britaniyalı Çarli Rouli ve onıñ grajdan apayı Don Sterces iyünniñ soñunda zeerlenüv alâmetlerinen hastahanege yatqızdırıldı. Zeerlenüv neticesinde Stedjer iyülniñ sekizinde öldi. Polis Rouliniñ dairesinde noviçok olaraq aynanılğan maddenen Flakon taptı, sabıq Rusiye hafiyesi Sergey Skripal qızı ile Yuliya martnıñ dörtünde Britaniyanıñ Solsberi şeerinde bayğınlıq alda tapıldılar. Olar da sıñırlı paraliç maddenen zeerlengen edi. Qorantanı qurtarıp oldılar. Londra Moskvanı Skripallerge suiqast etkeninde qabaatlay. Rusiye qabaatını red ete. Silâlı quvetlerde sovet devirinden qalğan arbiy selâmlaşuvını Ukrainağa şeref, qaramanlarğa şerefler selâmlaşuvına deñiştirilüvi aqqında qanun leyhasını deputatlar birinci muzakeresinden soñ qabul etti. Bunıñ ile vesiqa arqadaş yani tovariş sözü yerine Efendi, yani gospodin hitabınıñ kirsetilüvini esapqa ala. Ekinci muzakere vaqtına deputatlar qanunnıñ emelini İçki işler nazirligine de kenişlettirmek isteyler. Bundan ğayrı, parlament azaları işten çıqaruvından soñ bir yıl içinde elâk olğan sabıq arbiylerniñ qorantalarına yardım etüvlerini taqdirlediler. Ölüm arbiyi sopları bir kerelik ödemelerini alacaqlar. Склалася ситуація, коли військовослужбовець отримав Öyle bir vaziyet oldı ki, arbiy hızmette olğan kişi yaralandı. Hızmet etken vaqtında saqatlıq. Komissiya onı rezervge yibere. Ve komissiya vaqtında bu yara çalışuv qabiliyetini ğaybına ketirmegen bir yara olğanı belli ola. Amma ömürde öyle yaralar ola ki, ölümge ketirgen. Böyle askerlerniñ qorantalarını içtimaiy imayege muhtaclar. Трапляється іноді, що Memleketlerara para fondu missiyası Kiyevde öz işini başladı. Ron van Roden başlığında vekiller Ukrainada sentâbrniñ 19-ına qadar bulunacaq. Bugün vekiller Ukraina baş naziri Volodımır Groysmannen körüştiler. Olar ukrain tarafınen memleketniñ iqtisat siyasetini muzakere ettiler. Ziyaretniñ neticesinde MVF Ukrainağa 2 milliard dollar teşkil etken beşinci tranşnıñ berilüvi ve kelecek sene mart ayında yardım programması bitken soñ işbirlikniñ devamı aqqında qarar qabul etecek. Bu afta ilhaq etilgen Qırımda yaramay ava yağmur sebebinden Yalta şeerini suv bastı, pek tez suv aqımları er şeyni yuvıp ketken. Suv mağazhanelerini, soqaqlarını, yerastı keçitlerini ve maşnalarını bastı. Tabiat afeti Kefede de oldı. Sakinler birden üç hortum furtunasını kördi. Tabiat adisesi küçlü yağmur ve yelnen olıp keçti. Sinoptiklerniñ bildirgenine köre, yarımadada yaramay ava sentâbrniñ 9-ına qadar olacaq. İşğal altındaki Qırım şimali felâket derecesine keldi. Bunı Ukraina Yuqarı Radasınıñ insan aqlarından vekâletlisi Lüdmila Denisova bildirdi. Avropa Birligi memleketleri de telüke altında. Ukraina ombudsmeni endi Birleşken Milletler Teşkilâtına muracaat etti. İlhaq etilgen Qırım sakinleriniñ aqlarını yañartmaq içün teşkilât temsilcilerini yardım etmege çağırdı. İşğal akimiyeti Qırım titanı zavodında himiyeviy zararlı maddeler atığınıñ kerçek aqibetlerini gizlemege devam ete. Tafsilâtlıca levhamızda. Adamlarda yürek bulanuvı ve yanıqlar, erkenler yoq etildi. Qırım şimali atmosferağa bellisiz maddeniñ attığı aqibetten zarar köre. Eñ çoq zarar Ermeni Bazar şeeri ve Or köyüniñ sakinleri çeke. Bu yerde terekler ve binalarda yağlı pası peyda oldı. Мальчик мой погулял вчера. Oğlum tünevin aqşam kezmege çıqtı. 5 daqqa yürdi, evge kirdi. Ayaqlarını yuvıp başladım, baqsam, teri pul-pul töküle. Bütün bu pası terinen beraber yuvuldı. Буквально за 2 дня все сгорело. 2 kün içinde er bir şey yandı. Er şey yağlı pasınen örtüldi. Qaysı er şeyi? Aşamaq ya da aşamamaq bularnı endi ne yapmağa bilmeyik. Sebep Qırım titanı zavodı. O Ermeni Bazar şeerinde Or boyunda yerleşe. Bu yerde boya ve lak içün kübre ve reagentler istisal etile. Zeerli bulut Ermeni Bazar, Or, Filatovka ve Suvorovonı qaplap aldı. Qırım ekologları böyle büyük ölçüge felâketni daa körmegen ediler. Властям Крыма, конечно, надо бы объявлять Qırım akimiyeti fevqulâde vaziyetni ilân etmege kerek, çünki vaziyet telükeli alına keldi. Qırımnıñ işğal akimiyeti fevqulâde vaziyetni ilân etmedi ve Qırım sakinleriniñ ayatı ve sağlığı içün bir türlü telüke olmağanını bildirdiler. Amma tezden Ermeni Bazardan balalarnı acele tahliye etilüvni ilân ettiler. Olarnı yarımadanıñ cenübiy yalısınıñ sanatoriylerine alıp bardılar. Предупредили за час. Bizni bir saat evel haberdar ettiler. Mektepten oca telefon açtı. Tezden mektepke kel, rica dep etti. Kelgenimiznen cıyılmaq içün bir saat olğanını bildirdi. Attıqnıñ aqibetlerini işğal etilgen Qırımnen qomşu olğan Herson vilâyetinde de duydılar. Preobrajenka qasabası Qırım titanı zavodından tek 6 kilometr uzaqlıqta. Bu yerde er şeyni pası bastı, adamlarda ise yarımadada da olğan kibi aynı alâmetler. Шесть человек ко мне обратилось. Maña altı adam muracaat etti. Esas şikâyetler ağızda qurulıq, teri qaşıntısı, taqatsızlıq, köz ağırtısı, yürek bulanuvı. Herson vilâyetinde topraq ve suv talili yapıldı. Birinci neticeler endi elde. Определенный уровень загрязнения. Elbette, müit bulaştıruvı belli bir derecedir, amma sağlıq içün ğayet zararlı ve telükeli olmasını tüşünmek içün degil. Qırımnıñ işğal akimiyeti qurğaqlıq ve sıcaqlıqnı qabaatlay. Ukrain hafiyeliginde ise bu mesele boyunca başqa fikir. Підрозділи Збройних сил Росії проводили стрільби. Rusiye askerleri titan ve soda zavodlarınıñ istisal qalamıtlarınıñ tandırğıçları yerleşken yerlerde atış talimlerini yapa edi. Mermiler urğanını sebep bu obyektler zararlandı. Bugünge Rusiye reberligi bu vaqianıñ büyükligini gizlemege ve mesüliyetten qaçınmaq tırışa. Amma ekologik felâketniñ büyükligini gizlemek nasip olmadı, Titan zavodınıñ işi eki aftağa toqtatıldı. Haber vastaları bildirgenine köre, Ermeni Bazarğa sakinler arasında darqatmaq içün 80 biñden ziyade marlâ sarğılıqları ketirildi. İmran Üseinov, Halise Zinedin, UATV. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!